Пии аймаандағы Улуғ Нонып аал чӧбінзер тӧрт аал кірче. Оларның ікізі, Кічіг Ноныптаң Сос пилтірі, Хакасияның кічіг паза ыраххы аалларны тилідер программазындалар. Аның хоостыра пу аалҷахтарда кӧп тоғыстар иділ парғаннар. Уличное освещение, пу светодиодный лампалар, нименең хоостыра, ну, хайди тигі, экономичныйлар олар, и светтең, ну, зависит, хаҷан олар кӧй килчелер, хаҷан ӧс парчалар. Ну, аның хоостыра. Анаң Кічіг Ноныпта анда и Усоста анда, ниме, детский площадкалар пӱдіріглеп салғаннар, скважиналар анда бурить пол салғаннар. Паза чалғыс чуртапчатхан улуғ частығ кізілерге, ідӧк кӧп палалығ сӧбірелерге Хакасияның істеніс министерствозының полызиинаң тузаланар оңдай пирілген. Сос пилтірінде іди ікі кізі тура хырларын наачылап алған. Че кічіг аалларда чурттығ чон уламохтаң ӧрінче інек-хойға ахча пирілчеткеніне. Правительствоның программазынзар кирілген ааллардағы чуртағҷыларға іди пір айда пір інек ӱчӱн 550 салковай, пии ӱчӱн 150 салковай паза хой ӱчӱн 50 салковай тӧлелче. Пу кӱнде Кічіг Ноныпта паза Сос пилтірінде мындағ полызығны прай 52 сӧбіре алча. Пістің килісче, вот, піди алза, ікі аалға 253 інек, 500-ке чағын хой, 300-ке чағын ат тудылча. И пу программаның сылтаанда пістің пу чылларда кічіг аалларда мал хозылча. Кічіг аалларда чурттығ кізілер малларының санын пічікке кирерге аал чӧбінзер килчелер. Сурыныс пічиинең пасха, оларға пеер мал имҷізінең ӧнетін пічік алып килерге кирек. Улуғ Ноныптағы аал чӧбінде ол кирек сағам иділ дее парған. Мал тутчатхан кізілер 2017 чылның пастағы чардығында ахча киріп аларға тимнен салдылар. Чоохтирға кирек, Хакасияның программазынзар кірген прай ааллардағы чонға пу чылның пастағы чардығына 45 миллион 300 муң салковай тӧлирі кӧріл парған. Ол ахча республика бюджедінең алылар.